Hujan deras dan angin kencang yang terjadi di Tangerang Selatan mengakibatkan atap bangunan gedung pemerintah Kota Tangerang Selatan jebol. Tidak hanya itu, kaca jembatan penghubung antar gedung juga hancur. Sejumlah pegawai pemerintahan harus ekstra hati-hati saat melintasi jembatan karena banyaknya serpihan kaca. Warga dan pegawai tidak menyangka angin dan hujan deras bisa merusak atap bangunan. Saat kejadian, banyak yang sedang berteduh. Mereka mengaku kaget setelah mendengar suara pecahan kaca dari atas bangunan. Sih dikerutuk-kerutuk, tapi yang lebih menonjol itu pecah kacanya itu. Sama satu itu tuh ruangan begitu. Oh, artinya tadi pas yang angin hujan itu sempat kayak hujan es gitu ada? Hujan es. Setelah hujan dan angin kencang berhenti, petugas langsung membersihkan pecahan kaca. Ariel Maranus dan Syabudinatar melaporkan dari Kota Tangerang Selatan.